ولا تتوجهوا بطلب الحوائج إلا إليه, шу ма доьрзийла, بطلب الحوائج, шайн хьаштонашна, уьш, царах шаьш паргӀатдахар доьхуш, я шайн хьаштонаш йоьхуш, шайн нуждаш ю, уьш йоьхуш, إلا إليه, оцу цхьана АллахӀига бен. كما قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аларх терра: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. Ахьа ма кхойкхийла АллахӀ витина хьайна пайда ца бечуьнга, я хьайна зе а ца дечуьнга. فإن فعلت, нагахь ахь и дахь, ай АллахӀ витина ахь цхьаьнгге кхечуьнга доӀа деш хьо велахь, хьо доьхуш цхьаъ велахь, فإنك إذا من الظالمين, баккъала а хьо ву-кх зулам динчарах. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, зулам ширка а хилча, тӀаккха АллахӀо ша воцчуьнга хьайна пайда ца бечуьнга, я хьайна зе а ца дечуьнга деха а ма деха бохуш хилча, цул тӀаьхьа ахь и дича хьо зулам да ву бохуш хилча, и зулам бохуш дерг цигахь بمعنى إنك من الكافرين, тӀаккха хьо керста нахах ву аьлла ду шуна. Кхузахь долуш долу зулам именно куфр, ширк ду шуна, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. ТӀаккха, ادعوا ربكم تضرعا وخفية, аша кхойкхийла шайн Деле, шаьш кхоьллина волчуьнга, шаьш кхиийна волчуьнга, تضرعا, ай, охьатаьӀна долуш, ду цуьнан маьӀна, амма тафсирашкахь къаьстина Ӏабдуррахьман СаӀди, оцу Тайсирул Каримир Рахьман, цу чохь цо тадарруъ, илхьахь олий даладо цо, настойчивость юй, юха-юха доьхуш, хьайн дехарах юха ца волуш. ДоӀа дар дуй, юха-юха, юха-юха, юха-юха АллахӀе доӀа дар долуша, وخفية, къайлах. Къайлах бохург хӀун ду, мохь ца беча рияъ дуй, показуха юй, цунах ларлуш. Кхойкхийлаш, إنه لا يحب المعتدين, баккъала АллахӀана дозанала дехьабуьйлуш берш беза а ма ца беза. Дозанала дехьабуьйлуш берш беза а ма ца беза. ТӀаккха, ألا إن لكل ملك حما, само йи аша, баккъала хӀора паччахье шен доза ду. وإن حمى الله محارمه, баккъала АллахӀе доза, АллахӀо хьарам дина долуш долу хӀуманаш ду. Цо ма де аьлла долуш долу хӀуманаш, царах вай дехьадовла, генадовла йиш йоцуш. Цундела АллахӀо шега меллаша юха-юха шега даиман доӀа а деш, меллаша шега кхайкха а, шега деха а боху вайга, тӀаккха вай ойхьа вай дӀа мохь беттар ца оьшучу кепара, цунах хӀун хуьлу, АллахӀо ца магадина долуш долу дозанашала вай дехьадуьйлар хуьлу иза. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Цул тӀаьхьа, فمن صرف منها شيئا لغير الله. Оцу Ӏибадаташах цхьаъ а АллахӀ воцчуьнга дӀахьовзийнарг вуй, صرف дӀахьовзийнарг а АллахӀ воцчуьнга оцу Ӏибадаташах цхьаъ а, цхьа хӀума а, فهو مشرك كافر, иза АллахӀаца декъашхо лаьцна керста ву-кх иза. لأنه, хӀунда цо дина дела, أشرك بالله, АллахӀаца цо накъост лаьцна дела Ӏибадатехь. АллахӀаца цо декъашхо лаьцна дела. Ай, цунах лууш дерг, عبد مع الله غيره, АллахӀаца цо кхечунна Ӏибадат дина дела.